abantwana sithi kuthina siyazibophela singamadoda aqotho sizawuhlala sihlale siqhubekeke silwa ide iphele into ye-gender based violence. Sibe indaba ye-gender based violence ke unyanisile sizothetha sine-cases ezininzi zabantu abanye basezitrongweni ababanjelwe into zangayenzi. Omnye wagwetywa wathi waphuma but wathi umntana zange ndahlukunyezwa ayingumama wayintlamba yicase ekhoyo. Umfana ngoku osetrongweni obathiwa i-girlfriend yakhe ethe befuna umreyipha ngenxa yantoni? Yimali. Xa ngafanya imali bayasibambisa. Sinaloo case zibuhlungu. Singamadoda aqotho ke siyona organization enzima ekusokola ufuna amadoda. Siyawufuna amadoda but amadoda ayaphucuka. But sinalamadoda kwaye bafana bangahoyanga ndaweni kuthiwa ngamaphanga. Siyabafuna thina sinike bona ozitheni ezimnyama sibaphucule. Thina siyabathanda asinaphanga thina sifuna utshintsha umntu simbeke endaweni. Before sibona zonke into ezenzekayo ezi-crime nezi-gender based violence sijonge uba yintoni intsusa. Last week le kweveki siphele besine-2 weeks training zeegroup ezimbini, 60 ye-group 1 ne-60 ye-group 2. Sifuna amadoda achaze yintoni kanye ingxaki. Sifumene ingxaki emadodeni okhupha sayibona uba yintoni ingxaki. Amadoda atraumatize, ane-anxiety, awaphangeli, awondle izifemeli zawo. Ii-social workers zivumele umntana ahlale nomama kodwa utata uyokufuna umntana. So amadoda anolo cinezelelo lunjalo. Sinaloo nto kuthiwa ngukhupha sizamkhutha amadoda siwakhulisa mentally because simathi sisemadoda sinento kuthiwa siyagcina thina. So singamadoda aqotho sizamkhupha le nto ilapha sikwazi unceda nomntu before sincede isehlo esasenzileyo yintoni unobangela wesehlo. So siyi-organization ezibophelelayo ngokuzama ukubuyisela isidima samadoda eluntwini. Siyazazi into esiwakuza emaxhosa emntweni indoda ayikhali sifuna indoda khala ukuze xa ukhalile iphumele embilini kuwe. Uncedisana namadoda athi abaphambili sesinipha futhi xa kwe-organization jonga izindlu ezifuhlanjwe rufu, imethi, ilalo matrasi, into engumsebenzi wakusinomashini yokuncedisa laa mntu akwazi uhlamba akwazi ufuna something but funeka kwanezinto ezimnyama funeka kakuhle because ngoku ukonye inqanaba. Siyacela abezirehab siyaya sinyike izirehab ezikhoyo emandilapha basinike abantu xa bephuma babe phantsi kwethu besithi neento zabo ezawamotaja because sidikwe kuhlukunyezwa kwabantu koosista bethu nabantwana bethu. Sicela unotata azibophelele kuxabisa abantwana babo. Noba uphangeli banee-room banebhodi nomntanakho because abantu bakhula be-angry because zange bawufumane xa ifada fika. Siyacela singamadoda aqotho ke sizibophelele sisithi kuyo yonke into enzekayo siyazibophelela sikunye yonke nee-departments zakhoyo ukulwa ukuhlukunyezwa kumntu wonke especially umama nabantwana namadoda. Siyafumaneka ke sinazo ofisi sino-zero budget but if une-budget sibize sincedise ukwenza loo nto. Enkosi kakhulu.